fikambanana zanajeky zao mivolo zao. Marihana eto fa tsisy fikambanana zanajeky niatsiky fiviram-pemio tao. Fa misy olobe zay vao vilinjala tao nanengy fa hoe alefasy fitanjabazy tiliara io fa zay sy olon-tena zanajeky niatsiky etoa zao. Tsy atomboky tsisy fikambanana zanajeky ty eo na dia ray fa zahay naniky miresaky zao lohany fikambanana zanajeky io manosy 100% fikambanana zanajeky io. Ka na ino fanapahakevitsy any, na ino fanapahakevitsy any fa arosy bazy tiliara io. Tsy anenky hatramy farany zay tranjaha eo adantaboy atoa na ho faty na ho velo fa mifampitantsika miavena rehefa vonona zahay. Araky renay fa hoe zahay misakany tsy hanovany lendi eo andaboy tsy atompoko. Ka manentanareo vaokany tiliara zahay tsy akanavaka fa ho tonga ny fotoany fananova lendi de misokatsy ny varavana tanitsika io ary fomban-jazatsikany atao andaboy ao sy ny karazany maro samby hafa. Surtout fa lendi teneniko eto zao de zao manentana atsika vahoakany tiliara eto amin'ny faritsy Atsimo Anjefany de mahazo manao lendi tsika fa tsy maro ny voasakany hoe tsy azo anova lendi teny, tsy azo anova lendi teny, tsy mana zany. Fa eto zahay vahoakana na fikambanany zanajeky de mananentanareo vahoaka eto tiliara mahazo manao lendi tsika amizao misokatsy ny varavanatsika andaboinao andaboitsika sao tsy atompoko.